Kokni kok jodi ang ma thwkha kai togwi bol waisa yang twi ho kham ta. Twi ko beach oro si. Iko mwnwi kha ta. And tini, oh ma, aswk market, aswk market hai wngjak. Mama song thang sinai, mama mi song. Guys, pura sibai jakha, boro bathak jakha bo. Tungmani yang khe current kwrwi kho, yang bo current kwrwi. Hwnkhe ang bwtwi khe chalok phaikha naidi, nini clear visor wngwi se nwng abo khuluk maya hwnkhe. O mama AC kwrwi tongmani leng nai leng. Iki ko. Kirima amar khe kwrwi nabo. O twi rok nungu twi nungu. Bahan kugui khibimani sai. Bisingo kolom twi choroi kolom twi khibimani tei sao. Tak Marina Beach sok paijak. Beach to sok ya tak thang tongo. Ba gori dogan rok yang toma toma bo. Mukta rokni, songka rokni. Tabuk khe Marina Beach ni market. Flight rok thangwi tong saka twi. Flight da, yang twi yelayo. Gandharba kubai. Omo bo sal tong homo. Or o market, o market himang himang si bwswk kwchak. Pura suja o ang tongkho amar pore sa yango. Iko stadium. Pa pura beach gana rai. Kokni kok jodi ang ma thwkha kai togwi bol waisa yang twi ho kham ta. Twi iko beach oro si. O iko malaikha malaikha malaikha. Twi moila do oro ni mami. Jakong suna phano hamya hai do. O ma khe phaikha bwlwi. Aw. Pa, mara chi. Mane joto jaga ni same no. Goa ang thung orang thung. Jemon ang first time nukma hai khe sida. Ba ma hai, ma hai wng tong tiro. Ih, flight nai phai tong kha. Twi sijak nai twi twi. Twi sijak kha nai di. Oma Himalaya ma rwkha. Ang maman juta se kai phaio. Kukhani yapha tola ses tini le. O flight bwswk khiding asai de ma somudro twi. Omo bongni landing line do. Landing line. Yang timang flight phaio kaisa kaisa kai. Kaisa pore kaisa, kaisa pore kaisa. Wah, twi. Sida tongthok. Mane just relax himan jinis. Haisi. Oro gana bo haino achuk tongdi, haino relax. Haino thanda, haino tongthok. Norok bwskango nugwi tongma khna light kwchwng kwchwng khe chwngjak. Aborok hwnkhe jahaj, jahaj kotor kotor rok aro thangwi bui baksa booking rok khai, party rok khaio ta. Tam khaio, aro tam khaio obo khe. Kirima amar khe kwrwi nabo. O twi rok nungu, twi nungu. Twi phaikhe twi nung twiru. Ta kaya kaya phano horni 10ta kasa kasi, 9:30, 9:45ta nung kha. Hai phano swnai di borok rok haino kwbangma khu. Haino te oro to lifestyle no omo hai ba. Susto khe. Je dino jaga o final choli kha o swkango. Bwtwi wngkha na saidaman. Tei si Shahrukh Khan bo phaijak. Ba tei tei kwpal kwrwi. Nukya hai se. Ako bui advance mas mas swkang booking khaibai hwnkhe. Ba chair rok nani kwbangma. O jaga rogo dirt bike masa rok hiding bli. Peng khai. Juta khugwi mana kha himaniya. Barang suba. Current phaisio tungmani yang khe current kwrwi kho. Yang bo current kwrwi kho. O ayang digi tongo. Yang ni bo o goli no ayang digi current kwrwi. Chini o line sing bai den phaikha. O mama AC kwrwi tongmani leng nai leng. Thu, omo kundo kundo kundo. Ani jak rok gami baimani ma rwngkha. Tei leng nai kha. Tak bike no o jaga parking khai rigena. Goro tong tongmani ko sitra khe. So, o jaga di gana. De, chabi. Twi. Tongo. Oi, rang kwrwi. Bahai khe kwpal ba aswk hamya ba wngna. Je jaga bike parking khaio, ha? A jaga no satung sok sok tei o jaga no nang ya na hadi. Tak tungmani ma rwngna tis thikna jaga se ma rigra nai. U kuna ri ma ri sini. Mami song totoi song gari bo thangkha, ang khe bike bai tabuk thang tongo susto khe. Bong ukulok ukulok se ma thangnai because ano mobile holder kwrwi, ang location nai miyang nai aboni bagwi. Visor kholop kha hwnkhe tei kisa chao because aswk khe satung chang chang mokol justify khai miya hai se. Bike pura moilang thaka hardly. Pa, phai, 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 pura. Amazing! Chaita pa, chaisi 5555 kilometer. Hit, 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 waisi somai khe nguni da. And chwng tabuk o room vacant khaiye kaisa jaga thangwi tongo, totoni oro teisa haino hai. Last time rogo ang phaijak dui tin bar no. Ui, ui, o kopal. Samplin bagwi se sijak liya. Mainly hwnkhe to rugi hamya, sori hamya ni mama. Iko je Apollo Hospital o naijana phaimani si. Hwnkhe parani mungsa swk tubu hwnwi chwngbo phaikha ta. Haino cha twi akutwi muya rok hwnkhe malaya balokha mabo malai twi hwnwi phaimani. And tini oma aswk market, aswk market high wngjak, omo premium wngjak ma rwkha. Lot kaisa se 1200 rok. O baba. So, ang market no khulugwi se nailiya, despan tong situng. Because omo election ni bagwi tabuk fluctuate wngnai no hai si, tamo aswk khe ma rwngnai, mane pal si maya hai si, aswk amtwing thangkha. Tak ang haino matha kharap wng tongkha ta. O bike o bo navigation tong phano use khai si maya iPhone bai. Abono bahai khe aswk o jaga o Android bai khe support khaio hwnwi ang je nugo YouTube o, but iOS bai khe swngya tamni bo sai se maliya. Onek matter khaio hai si. O riding boots, riding gears, chini chikon chikon je safety ni bagwi je tongmani jotono matter khaio hai si chikon chikon phano. Because o kisa kisa misa ba onek safety wngwi mano. Naila ba tabuk heat wngwi tongo. Omo kunu je safety ni kwlai khe kuknani bagwi simi diba. Nwng jodi nini yakungo kun phan kwrwi, yago kun phan kwrwi, riding gears kwrwi hinkhe bwswk tungmani bwswk extreme wng tongkha mo saida man. Pura mar wngkha mo hai si. But riding gears tongkha khe tei kisa le, amo hai thik no kolom bo. But nini thwi bahan kugwi khibimani sai bisingo kolom twi choroi kolom twi khibimani tei chao bujikha ta. Amtwi si kok hai ani mote ta. Tak Chennai o it's about 37 degree Celsius. Aswk khe sarik sal thangkha, saltung rok kwrwi kha. Chini North East side digini to age se mwswk manakha. Ba yang hwnkhe to kisa lero sal thanani. Tabuk almost 7 o'clock. Nari haino hai sal. Pura sal kwchak kwchak. Tumon hani evening walk khai tong phaikha ta tukuna swkang tei kolom kolom twi tikhlai gana hinwi. Because Bangalore tongsa mane pura hirai si. Ba mainly to abo chana phaimani no Chennai o. Paran sobai mani muya. Susto kai bapre. Takhe mai. Mama chwng thangsinai hwnkhe bai ko bong trolley rok dai rikha gari o, gari bai tonwi rinai. Totoni gari o bo uma uma nai ri oro se juta rok kwbangma. Bo to dabdi khe dana kho bo. Mama song thangsinai, mami song. Borokno tonna phaimani babo. Chennai airport. Papa o jaga ang tini se first time phaio. Terminal 1, Terminal 2, Terminal 4 jora tongo hai se uanakha. Terminal 1 khe domestic, 2 hwnkha khe international, hwnkha 4 bo domestic no. ID card, ID card, tispan. Belai da wngkha nini amo. Wah. Hapung hatai. Thangkha. Aha, let's go. Grand i10. AC thanda thanda. Ekdom jodio ni nail polish. Let's go. Uff. Tungmani.